Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, naibag nga bigat yung aming asangapa da papagayam, bigat ti ano ba yan, Lunes papagayam, bigat ti Lunes at iba na nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, ganito di pagahim nyo ni Mano yun, Nemi Ruiz, kumapkablawa kitirimbag bigat kada kayami nga sa kapada. Pigsa ating microphone tayo kapsat. Okay? Musta kayo? Mga kanemars. Sabi ko adda kay manen. Yan tayo agdadanggay. Ito may sakit gudwa. No sa pagat no taduma nasusurok pa ipapagayam mi. Tapno isang baby dito nga programa ako na da. Dear Manong Nemi, manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, ito yung Nemers Studio. Maudi nga lawas ti bulan ti February. Pag-share yung programa tayo pagkawan pa, share. At padanan nyo ti pagkasaritaan ni Darlina, iti Ilocos Norte nga napoluan. Papas Gel. Yan, Papas Gel. Pagkasalitaan ni Darlina. Dayon, tapno mga malpasen. Sagodahing narod ti surat ti pagkasalitaan ni Darlina nga napoluan. Mamas. No. Tekto. Papas Gel. Kuna na ito Dear Manong Nemi, kasla na ng pinsanan nga limidem ti lubong ko ken namnamak nga makapagbasa akto iti kolehyo. Idinta may dalit manin ni tatang ko gabot sakit na nga ulcer. Karuruar na laing idi. Manipod iti dandinin dua nga lawas nga panaka-confine na dita provincial hospital manong. Agpapaungar ken lumalaing idin. Ngem, kaslang amin na pausan Manong Nemi nga baed. Tasigon iti istorya, tasaan kumat nga nakita. Iti kano panpanagnana iti ruwar, nakita kano ni tatang tibunga timula nga pinya, iti inaladan kita pinurus na. Manong Nemi kit kinan na kano. Dandanin ka na idin may bus, tipinya, Manong Nemi akang kanin na idi sumangpet ka ni nanang, manipod idjachandaan, datat istoryada, datat agar nakita. Kat kasta una yung tidanag,
ken panagriyaw kanu manong nemi ni nana nga nakakita kini tata nga mga nitipin niya. Ay nalakay! Anya ka matanaya? Arig nagpalpalain ka pa'y laing nga apay nga nangangkay tipin niya. Ket naalsam ken natadam na ita nga prutas. Kontra unay ti ulcer da ita. Di mo kadam mo? Ang purpur Diyos ini ninanang itinaus nga danag na manonemi. Numabalil lang at akuma. Kahit kautin na ti karabukob ni tatang uno ti buksit. Tapno irawar na amin nga kinan nga pinya. Ngayon niya pa nga rod manonemi ti maramidan ni nanang. Awan ka no itin ti maramidan na syempre. Kahit pud noonay iti karabyan na. Wan manong nemi. Dito yun nga may sakmatan manong nemi kadigitay nakangkangay sana nga agpakaturog ni tatang gabot ang halin namanin manong nemi tinagpaydo mga sakit asog nga asog kung manong nemi ta siyempre saludsudin mi akin ni nanang ta sigun kang kuwana kat kasla kano maiiwa ken mairap ti uneg ti buksit na manong. Kaday tamanin manong nemi ti sipod na nga naidalit manin ni tatang. Manong nemi, kang kanahin mi nga mangmangeg, iti rinabii nga asog. Kas tamaten, agas siyempre, agas asog. Rinabii nga agas, santogas asog. Nakasasayam dagiti asog na manong nemi. Marik nilata ka dagiti asog na no kasano ti sakit ken rigat na piman. Nga giturtured. Magadi agpakaturog. Mapanak pa hen idi manong nemi agid idda ti sabali nga balay. Mangig kumadlata. Mahig kumatlat ta manong nemi ti kaslagal alangugang nga asog ni tatang. Hagpatpat nagmanong. Mas asyanak unay kay ni tatang. Jakman na mo kay ni nanang manong nemi ta di naman ten na isubsubli ni tatang sa di hospital. Ay nga manong nemi. Na makita kong tiin-inot nga panagrudo tibagi ni tatang manong nakakutkutungan piman nakakaasi ni tatang ko nga nakaananos nakadungdungo ken nakagagkagat ubingag pelang idi manong nemi siguro ket inang pelang idi tawon ko magid kita kunti nagagat kinaagawa da kininanang parbahon kanariwat pailaeng idi ngem adda kami ni dalan mi nga nakalugan iti karison tapno mapan kami makiburas iti balatong iti kabangibang nga barangay mapanda pa idi makiani manong nemi ken makigapas sadya yakad kadir Claveria Cagayan. Kasta ti kinaagawan ni tatang isuda kininanang manong. Ket gabu ta sisyak pelaing idi manong nemi ti anak. Gabu ta sisyak pelaing idi ti anak datatang kininanang. Sisyak pelang idi manong nemi 8 pa lang ti tawin ko iti baet. Iti manong nemi niya ket gaputo sisak pelag idi ti anak da tawalo nga tawon idi ti baet mi iti adinget siyak manong nemi ti nagbaling nga liwa wenwa apple of the eye datatang kininana aglalalo kini tatang manong tekonada nga papas gel masumang pedidi nga gapo iti taltalon ni tatang magsang padanak manong nemi nga sakluten ket kunana siya kano ti makaikat ti bambanog na
Kumusta di wala ko, balasan ko nga, Miracle Baby. Miracle Baby, manong name iti awag na kanya. Bulan-bulan nanto manong name iti magsaklot kanyak. Kat mga amloy tumatan di boko. Angat Miracle Baby datang. Salut-sudak tumatan. Miracle Baby ka, basang. Ngamin, hindi may anak ka. Nagkapurete ka. Nabungon ka ti bagis. Ken naingpis nga kasla. Cellophane. Kinawan di angas mo idi. Idi tumao ka anak. Awan biyak mo. Ngayon nalaing na di partera. Nga nang paanak kininanang mo. Nangala idi ti palangka na. Sana inik ka niti medyo napudot nga danom. Kadi so iti indigos na ken ka. Kalpasan na. Inigaman na. Inigaman na di duwa nga sakam. Binitayo na ka. Binitayo na. Binitatay na ka. Sana ka sinipat tapatong mo. Kadi di kuhan, nagsangit ka maten. At damaten angis mo. Iso nga, Miracle Baby. Miracle Baby ka, Darlina, basang ko. Kasta gayam datang. Wen, iso nga, lab na kaunay kininanang mo. Kalbasan na manong naimikid isalanak to ni tatang. Wen, isalsalalak to ni tatang manong. Kahit nakaragrag sakak tumaten siyempre. Tapos naray bisayutan nak to bisayutan nak idi. Nga ipangato. Kahit orek lang makikiki manong nemi. Kasta manong nemi di sang gumalipatan kinintatang. Sakit ita manong. Agrigrigat. Nakakaasi. No, dala ko mamaaramid ko. Talo kam idin nga kakapsat babae iti ading ni Raquel ken lalaki tinaudi ni Daniel. Idin ta agradwara kiti grade 6 kas first year honor manon nemi. Banag pakaragsakan unay dananang kinitatang. Ket kanayon ko idi nga bagbaga kadakwada nga agbasa akto iti kolehiyo. Ket agbalinak to nga nurse. Apo, nangaton sakit terapap ti balasan ko Ano to ko namlakay? Nangaton sa launay ti terapap ti balasan ta kunak bakit? Alaw na nak ko. Itultuloy mo ti kinalaing mo. No nasalot at kam laki di kininanang mo. Alakit ikarkarigatan minto met nga pagbasahin na kay ti kolehiyo. Wan manong nemi, dagita. Kasta idi, iti kinangato tarapap ko. Tiagbalin nga nurse. Tay di adnan nakam ko manong nemi at damay idin karuba mi nga nurse. Kat na makitkitak ide, nga nakabado iti puraw manong nemi kat na mapintasan ang unay kayong kuhana. Kat kung kunak idi tinakam ko. Kastan tumit ti kahit kong pagbalinan. Intun dumakailak. Agbaringin akto nga nurse. Kanadadamanan ti kinagaget manong nemi kinasalukag dananang kinitatang. Alas 4 pa lang idi ti parbangon sumalugan ni tatang nga mapanitatal-talon. Santula sumangpet manong nemi umay mamigat. Alas 9, wano alas 10 ti bigat. Talaksid banong nemi, hindi pa nagtalon, agtarakan pa iti baka kan adu. Kan naduma-duma, dagiti mulan ng anat nateng. Tarong, sili, kamutig, mani, balinghoy, kamatis, kan mais, manong nemi. Nakadado pa manong nemi nga daludal.
Uhay, nakalawlaw ti karayan nga sidagmi nga pagmulmulaan na iti aba. Kada ito nga produkto manong nemi, no pa nagbuburas no pa naggaapit, sinakasako idi manong nemi. Kada ito nga produkto ti mabanda ilaklako kininanang idi ta tsandahan ti lawag manong. Parbangon pa laeng mapandan kat nagadu idi manong nemi ti paglaklakon da. Bahala ka pakaragragsakak una idi manong. Immediate adda ko niti 4th year high school isumuten ti pa nakaidalit ni tatang iti sakit na nga ulcer manong. Kasi nistorya kita iti mununa. Ket tunggal asog ni tatang amang mangig ko ket kaslam. Arig na punyal nga may wakwak-wak iti barokong ko. Maas asya unay nga makakit-kita nga nakakutkutungin ti bagina. Arig na tilangin kudil na manong nemi tinang mungon iti bagina. Nakakaasi manong nemi. Mas asya naklaunay kinitatang manong nemi. Kinitibay sa bigat nga panang buibuyak kan kuana. Nakita ngay karigatan na Tito Macder. Sinapul na manong nemi dayan ti kartib. Ket inala na. Nagdanagak manong nemi takunakno. Bagsunan na idin ti bagina. Ngayon magaya manong. Pinukisan na manong nemi. Pinukisan na ti bagina. Pinukisan na ti buok na. Kadinikat na amin na buok. Aging nga nagbalinan nga kalbo. When manong nemi kinalbuan na ti ulo na nalabit kat mapulkukan. Kan desperado una yan ti adda nga sasaaden na. Titonggal rabi nga panagiturutured na itinakaro nga sakit. Ket kapoy tinalaos nga asik kinitatang tinaray ko nga inarakop. Tatang ko. Inarakop ko manong nemi. Ket narik naglata tinadungo nga panangarakop met ni tatang kaniyak. Kas idi ubingak manong nemi si dudungo manen nga nang-approach di boko. Kaditi nakapsut ket nakadungdungo ko balikas ko na. Darlina, basang ko. Jak samat ten matunuyan terapap mo anak ko. Kastoy maten ti kasasaad ko. Jak samat ten makalasan. Manag nga dadamanen manong naming agsangita. Tadilikodan tinakakaasin nga kasasaad. Kasasaad na ken panagibibtor na. Siyak balagaya manong nemi ti adday ti panunot na. Siyak balayang manong nemi. Ket kagandan ti panagsangsangit ko ket kinuna. Saan nga bali tatang? Saan nga bali nga jakon makapagtuloy kag basa ti kolehiyo? Basta lagi naglaing ka. Basta lagi di aglaing ka tang. Agpalaing ka kuma. Agpalaing ka kuma tatang. Agpalaing ka. Ngayon yan nga ulpit di gas at tre di gaya man tinaudi nga balikas ken arakop di tatang kaniyak manong nemi. Ket saan nga nagbayag. Ida tanatayin ni tatang. Saan nga nagbayag ket natayin. Uwan natayin ni tatang ko manong nemi. Awanin tinakadungdungo nga mak. Abay nga isupay. Habang isupay. Kasta unay dito sang sangit ko manong nemi na palalo idi. Nga sang sangit mi na naruna ka niya. Ang lalalo idi may dulin ng tibangkay na agad sa admin nga nakikita pa eh. Ano nga nagsakit manong nemi nakasaksakit.
Kaya't kas itininamnamak sa anak nga rudeng nga nakapagtuloy pa idi ti kolehiyo manong. Tultulong ang laingin idi ni nanang kadagiti trabaho na iti uneg ti balay. Dagiti laingan duwa nga inaudi nga kapsat ko tagbasbasa. Ti adingek a babae grade 6 ken tinaudi nga lalaki grade 4. Agtawen ang idin iti 20. Kadadan boyfriend ko manong. Kahit napekit din ngagasawa kamin manong name iti boyfriend ko. Miti may sangal daw si mang patiikit ko kakaiso na kakapsat na di tatang ngagned ken nagtrabaho sa Metro Manila. Ket siya kano tiranta na manong name. Darili na, si katiranta. Di api nga ta. Siya kano tiranta na idi ko may alain. Kinasarita na ni nanang kinunana. Ngay apply na kano iti may isang recruiting agency nga agipat patulod iti domestic helper sa di Hong Kong. Na? Mapana nagtrabaho kas DH? Ay awan ti masakbayan ni Derlina no dito'y nalaeng. Ipag. Baka agasawa pa yung kanti na oras. Waring madagasat na no makapan sa di Hong Kong. Kaya sunto di mang tulong ka na kayo. Lalo ka na giti kaabsat na. Banang nga kasla nakaragsakak una idi manong name. Uwan kasla na danak manin idi tinamnama. Alagip ko na idi na ko na kanyak ni tatang manong. Nga siyak to timang tulong kadagiti kakabsat ko. Ket ko nag-idi ti panunod ko. Saan ko man matunuyan day arapahap kong agbasa ti kolehiyo. Ngam digidin to kakabsat ko. Uwan. Dagidin to kakabsat ko. Ket kas iti taragagay diti tatang siyak to timang tulong kadakwada. Siyak to kinunkunak manong nemi. Dinak idi palubusan ti boyfriend ko nga ni Efren. Tati kayat na idin manong nemi ket agasawa kamin. Ngam dapat patagidi para kaniyak ti masakbayak ken nagidwa ka absat kumanong. Ngam ti kunak ko ng kuana. Efren, no makauray ka lakid di. Datan dumadlaeng. Wen, namnamayam data. Basta urayan na. Intugot nak nga rod ti ikit ko ija Manila manong nemi ket babaen ti tulong na nagaplayak nga rod akas domestic helper sa di Hong Kong. Kaya di addan employer manong nemi ket nadanon ti flight ko awan sa balingin daw-dawat ko. Kaning karkararag ko lalo iti makalugan akon iti roplano. Diyos ko, pag-asatin nak kuma. Sabi ko matagbali na ka na siyat. Sabi ko matagbali nga na siyat. Dagiti employer ko. Kat matulungan nak to. Matulungan to dagiti kapsat ko. Sabi ko man Diyos ko. Sabi ko man. Dagiti naman nung name din karkararag ko idi. Agpada nga doktor dagiti agasawa nga Chinese nga employer ko manong. Duwa dagiti anak da. May sa babae, inem titawen na, o patmet titawen, o bubing manong nemi diya lalaki, babae kan lalaki. Agnaida manong nemi ti Happy Valley, Hong Kong. Ti Happy Valley, Hong Kong, manong nemi kat may sa kadagiti lugar, nga pag naedan, dagiti nababaknang, ken higher income families iti Hong Kong. Kat dito'y pa, manong nemi ti pakasarakan kadagiti kakatayagan mo no high-rise luxury residential apartments, condominiums iti Hong Kong. Adakam iti manong nemi iti 25th floor. Talo dagiti nalawa kwarto ti condominium da ken duape ti CR ken bathroom na. Nailansin ti ayan ti servants quarter taadda bukod ko nga kwarto ken bukod nga CR manong. Idi da mo, marigatan ang unay.
Aglalalo ket damdamok idi ti mayadayo iti pamilya. Pamarayak lata idi manong nemi dagsang sangit. No makariknak iti homesick. Aglalo ket madlaw ko nga stricto dagiti Chinese nga amo. All around idi ti trabaho manong nemi. Ti karigatan nga parte na manong ket detay ipankon ti amin na kabaylak ng trabaho ng kaskas di nga saan da nga mapnet ken saan da nga kontento. Ket pagsawsawaan dakto kadagiti kakasakit nga balika sa kaslasaan sa anak nga tao iti pangyarigan da no kasta nga makapag kamali ako no adan tumaramida kabidtot no adda saan da nga pakapnekan nga trabaho. Ngam kapilitan manong nemi nga lipatag amin nga pride ko ket alimunek amin digiti saan nga maikanatan nga malikas ken panagsasaudakan nga. Ti agbalin manong nemi anapakumbaba ken agtalineed nga nadayaw ken narespeto kadakwada uray no nakaung-unget da. Ken kasla maawana ko ni di kalintigan teramidan da. Wen manong nemi amin dagito ket inibturak tapno laeng magunod ko ti panagtalek dagiti Chinese nga amok. Adu nga rigat ko ken tuok. Ngem inan anusak manong. Tawan ti linaon idi ti puso ken panunot ko. No di arapahap ko ti makatulong kadagiti kakabsat ko. Tatiya baligidan to ket baligyak tumeten manong. Saan ka di? Baligi ti kakabsat ko babayan ti panang tulong ko. Baligik tumaten. Ket kasi una ti apo manong nemi nalabit na rikna ken nakita da ti naimpapusuan nga panagserbik kadakwada. Kadi ninot manong nemi nga nagbalbaliw ti panakilangan da kanya. Nagbalin damatan nga manangisagot dagitoy nga Chinese. Tunggal Chinese holiday, adala ta regalo da kanya, arawaten, alahas, kwarta, ken da dumapay. Inikandak pa yan manong name iti food allowance ko takunada igatang ko kano ti kahit ko nga kanin. Tunggalag day ofak idi manong name pabalunan dagpa iti kwarta. Wen ken nang naruna unay idi ta agbayaga kun kadakwada. Kaslim bilang dagpayan manong name nga paset ti pamilya. Wen ket kasta unay ti yaman ko kadakwada manong nemi gabuta nagunod ko metlaeng nga iti pamati panagtalek ken sayat da kanya. Ket gapo iti data manong nemi natulungak nga rod siyempre dananang kenagdidwa ka absat ko. Imo na idi nga pinabalbaliwak dedi kawayan ken makuna nga balay mi. Wen, dedi nagkauna nga balay mi nga kawayan. Tati balbalay palay idi manong nemi kadagiti puro kawayan nga adda ngato nga agagdan. Pinabunggalok ti medyo panakilen manong nemi. Ket kaadwan kadagiti naikapet ket dagiti imported nga tiles. Taginatang ko pa idi di Hong Kong manong nemi tin patulod ko. Wan, ginatang ko pa idi di Hong Kong kanin patulod ko. Dito'y Pilipinas dagitoy nga materyales nga naikapet idi dayta nga balay. Saan nga panangilastog manong nemi? Ti balay mi idi, ti kadaklan, ken kapipintasan idi nga balay, iti lugar mi. Taki nagpaiso na. Dito'y barangay mi manong nemi ket siyak lang editin mo na, siyak din mo na amin nga nakaumay diti Hong Kong. So nga siya nga da kami mat tinakabalay ngayon muna. Iti ka siya di pintas na.
Nga malas Nicolas manong name. Takadagi di si Marsarunon nga tawan nga pagnandanagan damutten ni Jelo Garmi ta tiluwan mutten dagiti tinawan mutten kunak ko ba. Tinawan mutten nga aglayos kat lumawlawa mutten ti karayan kat umas asadag mutten iti kabalbalayan. Ti panangkalbuda iti bambantay manon nemi aglayos mutten ka nagkapanagan aglawo mutten ti karayan kat ahayo umas asadag mutten ti kadakati kabalbalayan. Kat no tumawag idi ni nanang kastaon iti danag nga manong nemi ay na wen anak ko ayo apo maamak kami ramangan no dumteng to ti panahon nga dumano ti karayan dito kabalbalayan tayo. Manong nemi initupot ngamin iding tip-tip pangan ti danom ti nalawa nga baitan. No man ibaga idi manong nemi ibaga na idi manong nemi ni nanang. Kaya dito makaraduwaran ni Raquel nga ading ko ti high school kas iting karik manong. Pinagbasak iti kolehyo kat nangala iti kurso nga nursing sa University of Baguio. Kalpasan ti duwa nga tawan manong nemi simurek baten iti kolehyo ti naudami nakapsat ko nga ni Daniel iti kurso nga education iti may sa kolehyo dita siyudad Tilawag. Kat managragsakan na kunay iti tauray kaskas ano matungpal tumadlayan nga tarigagay ko manong nemi nga magpabasa kadigri kapsat ko nga sumir iti ti kalikagum da di tatang. Wen matungpal kung tumadlayan kung kunak tinakam ko. Kadangan, ta idi addan iti Furcher College manong nemi ni Raquel. Maudin nga tawen kat agraduar kuman ti kina nursing. Ngaman yan manong. Anyan ti kiktot ko. Idi adadakis nga damag ipadamag ni nanang kanya. Si Magped kanon ni Raquel iti balay manong nemi nga masikog. Manong nemi si Magped kanote kabusat ko nga masikog. Huwen, masikog ni Raquel. Ngayon sa lagaday ta manong nemi nagsarunuda. Tawang pa'y makatawan manong nemi adamaten nasikugan ni Daniel. Nasikugan na nga babae kininsakpitan sa Jabalay. Kastaw na idi ti sakit, tinakam ko, ken pungtod ko ka, nagidi kakabsat ko mano. Pinaay na namin pinsan, ti kalikagom ken arapap ko para kadakwada. Dagiti lang bukod da, nga pakaragsakan, ti pinanpanunod da. Di daman la, pinanpanunod, ti ado nga rigrigat, ken sakripisyo. Ado nga rigrigat, ken sakripisyo, di ti Hong Kong. No asidagak la kumaidi. No asidagak la kumaidi kadakwada ket tinong patungpak. Tinong patungpak pinagsawsaw ak kumaidat. Tindi malamod ti aso manon nemi kabuti na laos nga sakit tinakim ken pungtod ko. Ket kunak idi iti panunod ko. Awanin ti bibiyan ko kadakwada. Makaamudan ti panagbiagda. Wen manong intanim ko ini dito'y pusok tinalaos nga gurak kadagiti kakapsat ko. Mamanuag ini nga bakasyon manong nimi. Talagang impariknak kadakwada tinalaos nga sakit tinakem ko. Agawid aklang hindi no the emergency kadimportante una nga banag. Oray no makitkitak dagiti kakapsat ko idi. Ken oray agdidid na lapos kami jak pulos ida pampansinan manong. Oray pagpukunyan dak, kaslaawan ti makitkitak, kaslaawan idi ti mangmangig ko. Nga madukit di manong namin ti kong agkong ko na. Kasin,
lumaslas bangkin puminpintas kami na. Kan kasla, ubing ka pa yan, itilangam. Ngayon kadagit inauding nga kapsat mo. Sa bali lang nga talaga ti adda iti abrodan niya. Huwag nga sin, kaasinan po Diyos. Wan, kunakmat ma. Ngayon magpaiso ti sao naman nung naimi ta makita ko tilanga da kiti duha kapsat ko nakutong ken nangisit da. Kasano ket adda dalaing iti taltalon. Ken iti panunod ko idi manung naimi ket uy uyawag ida. Ha, wan. Uy uyawag ida. Daya takit gunggunayo. Kas dala da burtis manung naimi nga kimriit. Gunggunayo ko na. Tano ko impamay sayo idi tinagadal. Dinasyat ko itatibiyagyo. Gunggunayo. Sayang kasin. Madimat nakawaray ni Efren. Ti boyfriend ko. Nakalugarak. Ti tuktukuyan daman. May samat. May jag nga muyot. Di mat nakaururay. Ayan na itan. Adalid na kasin. Construction worker. Doon ti putot na. Nasyad kunakbadlat ta idi manong name. Ngayon kinabudno naman nung name kat adalat ta masair ngarik na iti kaungan ti puso. Gabutan ni Efren idi iti kakaisuna nga imuna nga inayat ko manong name. Nagtultuloy iti pa nagtrabaho kini sa Hong Kong kas iti dati awan tinagbalin unay nga problema kadagiti amok manong. Nasya dalat ta kanyak. Ket ad-adamat manong naming asinubadak babaen itinapudno apa nagserbik. Dalakailan nagitiduang ubing nga inalagaak. Ket kaslaim bilang kumuten ida nga anak manong. Anti ti awag da kanyak manong. No taduma kasla siyak ti inada. Nakadagdag ka daw na kanyak. Banag apakaragragsaka kunay. Ngem. Napasamak idi ti pagbutbut nga ni nanang kandi kiti kalugarak manong. Kapata napasamak didakkel nga layos ket itiili miti kang runaan nga natitigraan. Manong nemi. Kasto iti sang sangit ko iti padamag da. Kastaon iti sang sangit ni nanang manong nemi nga timawag. Darlina. Nanang, ay nanak ko, awanin. Ti anya, namin pinsanan nga nayanod, ti balay tayo. Manong nemi paunayin. Ti mo na idi, nga kidila kagumat, nga mapapintas nga balay, na semento, na bunggalo. Inyanod ka nung namin pinsan, ti danom manong nemi. Imbaga kadagos kadagiti amok manong nemi, katimpakadak ti panaghawid ko. Ta madandanagan ak unay, huwed manong nemi, madanagan ak unay, kining nanang ang mga nuan niya ti papasamak kang kuhanan ti kasadya ka napasamak iti balay mi. Kadanyan manong nemi. Kas laglulukan iti triknag, gabot iti batangak. Nagbalinan nga karayan, tinalawa nga paset ti kabalbalayan. Jakpen mabisto ti diso, day di balay mi manong. Bali 5 nga balay, kande di eskwela nga nagbasa ag iti elementarya, tinagbalin amin kakarayan, paset meten ti karayan, nagbalin kakapanagan. Awan sarday ni nana nga nagsangsangit, idi manong nemi. Panagriknag, ket na truma, manong nemi, gaboy ti pasamak. Awanen, ti binanbanag, dagiti ado, nga nagbanbanugak man. Nga detan manong nemi ti sang sangit ni nanay. Awanen, ti nagbanbanagan pa, dagiti ado nga nagbanbanuga manak ko. Awanen. Agraman pa, dagiti ado mga alikamen tayo.
Sa amin nga naala amin kaputa, nabigla latang idi nga nag-imadalim ti danong. Kasta ulit ti danagbi. Numampay manong nemi kasladyak ba ako dahi di kapag tengman. Napanunod ko, ti ado nga rigat, kan gastos ko kanay di nga balay mi. Nagsangsangit idi ti kaungak manong. Ngayon, sang ko unay, ngayon padpadlaw kininana. Taamkek amangan no anyam, ti mapagteng na manong. Bayan nyo na nang. Awan ti mabalin ha. Tinapateg si bibiyag kayo. Kinawan ti dakas ka na pagteg ka na kayo. So nga, ti pagyamanan ti kinapon Diyos nang. Nagiti material nga banag, kat masukatan. Ngam ti bihag, kat santo, nalang. Nagyaman tayo, tadagit ti laing balay ti awan, kadadda kay pay. So, diyon pang panunutin. Itinakim ko manong nemi. Di kat kakapsat ko, tinapukaw, layanon. Panong nemi, di dati panunod ko edi. Sabi nga ti balay nga naggasgastusak tinayanon, di kumakit di kakapsat ko. Tinayanon akas labok to. Kinun ko nakman. Di ko maisuda. Imbagak data mismo kininanang manong. Anata ko naman ako. Di ko makakapsat ko tinayanon, kas labok to nanang, saan ka di balay tayo? Apo anak ko, madigag sasaw ti kasta. Madiday tang ibagbakam. Di mo pala kaya malipatan. Kan mapakawan ida. Pulos nanang. Tsak pulos mapakawan ida. Ay susapo eh. Ibagam ka nakuha na nang. Tsak to pulos mapakawan ni kitikapsat ko. Urin dun kaanuman. Natalga din iti ti barangay mi kontra telayos kabutaadan ti naaramid nga dam idjay surong manong. Ken na nangangaton na kinidikay ti igit ti karayan nga sarip dati danom. Naka paaramid akmeten manong nemi didakdakkel nga balay babae ni ti supervision ni engineer nga kasinsin ko. Two-story residential house. Kat iso idi manong nemi tinagnaidan ni nanang. Kat dagiti duha kamsat ko, saggay sa damuntan iti balay, iti asidagmat laing ti balay ko, manong nemi. Ngaman yan kunak manen manong. Ano yan kunak manen? Tatibiyag numaminsan kat kaslaawan patinggana ngarigat ken panagsagabak. Edita. Sumarunungot tan manon nemi. Nga mapukaw mi ni nanang. Irita pumusay ni nanang manong nemi gapoy ti ruptured nga appendicitis. Manong nemi taray da kanu idi ni nanang iti ospital. Ngam saan nang nga nalasat pa'y. Pimutok kanun manong nemi ti appendicitis na. Kas nakaarig ko din manong nemi ti tumatayam nga napukawan ng tiduang nga payak kat kasla jakon amo idi tagbiag takawanin ni nanang. Uy, nakasaksakit para kaniag idi matay ni tatang ngam sabali mati sakit na iti papatay ni nanang. Agpadang nasakit manong nemi nakasaksakit. Hindi awanin ni tatang ni nanang tinangibukbuk kakiti amin nga dungok. Ken kakaiso na nga mangtid kanya kiti pigsa. Tapno patuloy lang nga lumaban hakkarag iti panubok ti biyag. Ngaman niya pa ita. Natayan ni nanang ko. Natayan manong nemi. Nagawidak ngin sigida manong nemi ket iti pan nakakita iti nakalungunin
nga bangkay ni nanang. Hanadamanan manong nemi, tinadingit ko. Kasla marikiriknak manen, di sakit. Di sakit, idinatahi, di tatang. Hanggang nagsakit manong nemi. Kahit kada di agundaway, nga pa nagsasarang mi kada kitituwa nga kaapsat ko. Iti mismo nga mansayag ni nanang, dito yun nga impeksak, tinaitali mga gurak kadakwada. Kaditi sanguanan, di kiti tao, iti sanguanan, di kiti kakabagyan mi nga imay nakilamay. Pinagsawsawag idama nung nemi ti saan nga malamlamod ti aso. Huwag ti serbiyo nga kakapsat ko. Naging bubukod kayo. Tilaing bukod nyo pakaragsakan, tinapatag ka na kayo. Yung sakripisyo ni bukod ko karagsak, para laing ka na kayo. Nga mangat sinsupapak yo. Kanya ti panagkungkunayo. Iti ginasgastos ko. Nga nang pabasa ka na kayo. Iti panaging babasa yo. Pinipidot ko kani. Pinipidot ko kani. Saan? Ano nga rigat? Tukinlingan ko. Isudat nagpunak. Ito nga sakripisyo, aring nabiyag ko timpustak, para laing ka na kayo. Yaman niya tinaramin Diyo. Handa ka di naramin Diyo, awan! Awan! Awan pulos tinakauni ka nakwada manong nemi. Idinatahe di tatang. Napahay di arapaap ko ngagbasa iti kolehyo. Nubi kasta ko nak. Engkarik ini kanini tatang. No saan man na siyak di makapagturpus. Kahit dagiti kakabsat ko. Iti tulungat tapno makapagturpus na. Yaman niya tinapasamak. Kanya tinapasamak. Habi akastoy. Awan manong nemi tinagbambanagan na di pasamak. Nagsipod na talaga. Nga wati serserbi na ito yung kakapsat ko. Awan manong nemi sang latamat nga maliklikan nga itadayta nga papatay ni nanang. Kaniti inaramid ko ang pinagsawsawak na giti kakabsat ko. May palagiplat ta kaniyak manong nemi di tatang. Didi pa nang dungdung mo ni tatang kaniyak manong nemi. Kaya didi pa nagkarik kang kuha na nga siyak to tibang tulong ka na giti kakabsat ko. Bali nagdoble nga nagtibnok tila dingit manong nemi. Iti data. Nga pa nagsublik didi Pilipinas. Kaslayarig ko manong nemi nga doa nga lungon tinagabay. Kasla daalaing ti abay. Tilungon ni nanang, tilungon met di tatang. Nga dito'y manong nemi nga bigla malagip ko. No kasano ti manang dungdungo kanya kini di tatang. Agsangit akmanin manong. Adadan ngagsangit ak. Pwede likodan din nakpanang sidir ka nagrekapsat ko kat malagip ko manin ti kinadungukan nga di amami. Kasla maitaptapar manin kanyak di nakakaasi nga langana. Di nadungo nga panangisalsala na kanyak. Kan malagip ko manin di naudi nga balikas na kanyak manong. Minsang sangit ko manin. Uwen manong nemi di mismo nga sangwanan da amin nga permi di sasaynek ko. Uwen manong nemi kaslawang pulos di sarday nga panagsangsangit ko. Teko na akon kasla duwati na kamansayag manong nemi di di akong taway. Uwen manong nemi na paot di nga panagsangit ko. Ngam na amluyan na teko na da manong nemi.
Kaya babang-aran, gabot namin pinsan, nagasla na asot amin dagidadagan sa niti kaungak, kadlimag antirik na. Intuloy ko man yung tinagsao manong naming nagbalinen na nagbaliwan ti tenor ti buses ko. Wan manong, natangkay ng ti buses ko kit kinunak. Itantawan hindi kidilaganak ka na tayo. Pundag mo tintetali nga na magsisilpo ka na tayo. Manipon ita. Bagakbanan ka na kayo. Laksiden na kayo nga kakabsat ko. Laksiden kayo nga kakabsat ko. Awang pulos manong name iti uni dagiti kakabsat ko. Tanya ko matibagada. Nagsubliak nga dagos manong name sa di Hong Kong. Kalbasan nga naitabon dadi tibangkay dadi nanang. Kadito nga binusbus ko ti mano nga taw-tawen nga nagserbiak kadagiti Chinese nga amok. Ada ini manong name dagiti gundaway. Wen, dagiti gundaway nga numapandag bakasyon ni China, Europe, ken United States, kaya tugtugod dak, ay gamanong naming asang ko napupuutan. Agtawan akon, iti 65. Agtawan nag-idin, 65, manong naming dito'y konti nagdesisyon, dito'y akong nga nagdesisyon nga gawidan ito Pilipinas. Para timakon ko na panagpurgod. Tako na, panawan na matentap no ginaak iti manon nga tawen nga nagtrabaho ak. 45 years manong nemi. Kat kasta una itilidahin, dikit employer ko, ngagpadpada, nga retired a doktor ken doktora, iti nagpakada kadakwada. Inararakop dak, nagyaman dak. Thank you so much, Darlene. We will never forget you. You'll always be in our hearts until our last breath. Banag manong naming adada na nagsangit akman banin. Kat kagandan manong naming di panagsainnek ko kat kinunak. I'm more than thankful and very great for all your love. Love to me, sir, ma'am. Thank you so much. Thank you so much. Awan sa bali nga bagbagada no di we will kastamat uray ba't dagit anak da manong nemi kat awan sa bali nga bagbagada no saan nga we will be missing you so much, auntie. We will be missing you so much. Manong nemi dahi di may sa pahinga naglidayan na kalidayan nga paset ti biyag ko. Arig na malapgis tilasag ko ti sisinak kadakwada. Ngayon kasta lang ti biyag. Dumteng lata ti panagsisina. Saan ka di manong nemi? Kanina kaadakot ni ti Pilipinas, may sag ini nga nagyan ti two-story nga balay ko. Dadakelen, di kiti kaanakak, nga anak, di kiti kakapsat kumanong, ta 65 ko nga roden nga antida. Nga mamano, nga umay dito ito'y balay, ta siguro kita maalumiim da. Aglalo kit nagtalinaed ti gurak, ka di kiti kakapsat kumanong. Diya ka mo, tano makitak ida, kit kasla agburek ti darat. Wan, talaga nga timulang tigurak kadakwada. Ngayon, ti may isang aldaw, Jack Pulos dinamnama manong nemi, nga nagpadara. Nagdanagak, kabutan na bayagan nga tawan nga nagmenupusak. Delikado ano, nagmenupusak nga virgin. Nada manong nemi nga sa anak ka do, nga pastrikin ni San Pedro. Banak sa dyan langit nga may sak nga virgin. Tadyak ka no inusarti, napatig unay nga banag inted na hapon Diyos kanya.
Nga mapay nga itakit rumor nga dara kanya. Napanakadagos ti ospital ket in repair da kiti may isang oncologist kalpasan sa mamano nga laboratories ken ultrasound nakita da nga dagayang bukol uno tumor iti ovary. Ket advice ni doktor manong na may masapol nga maoperaak nga dagos tapno maikat ti tumor iti ovary. Ta siguro iti doktor ko ket suspected ovarian cancer ti sakit ko manong na sigun pa iti doktor ko manong nemi ti ovarian cancer ket maagasan depende no anyan nga stage ken no saan pa nga nagwaras iti ruwar ti ovary man. Ket surgery tayo may kat te bukol ken ovary ikatenda payet. Chemotherapy wenno radiation dagiti wagas tapno maagasan. Amin digitoy ket saan nga nailimid ka dagiti kakabsat kumano. Ket nasdawak laeng nga idi. Dati may isang aldaw ket umay nagkasarita ni Raquel nga ading ko. Manang, Raquel, kuyugin ka sadya Manila. Ada mambuk sadya nga sadya Philippine General Hospital. Kaya sa pagpatulungan ta. Diyan ka mo idin sungbat ko iti kapsat ko manong nemi. Kasla bigla ket nga nakariknahak iti napalalo nga bain iti kapsat ko. Nga maminak manong nemi. Nga karagidi nga gundaway ket kasapulak unay iti tulong na. Kadidada kami sa Philippine General Hospital sa Manila. Imo na iding manong nemi nga naoperara kad inikat dati bukol kan ti ovary. Kana dupay manong nemi nga laboratory test nagdalana. Ket kalpasan nga nabiopsy ket na-confirm nga cancerous. Insarunuda manong nemi ti chemotherapy. Ano manong nga beses manong nemi nga nagkemohat. Nga manong nga session manong nemi. Ket ti kapsat ko ti si Anos nga nangasikaso ken nagtultulong kanyak manong nemi. Ngayon ti pagyamanak unay-unay ti Diyos stage 1 cancer pay laeng. Ket sampay nga nagwaras iti ruwar ti ovary dagiti cancer cell. Ket kas timbaga ti doktor ko manong nemi 94% ti chance a makalasad ken maagasan ti sakit ko a cancer man. Ket gapoy tinapasamak nagbaliw nga namin pinsan ti try ti lubong ko manong nemi. Ditoy ko nga naamiris dak kelabidtot ko. Kadagsagsangit ak nga si papakumbaba. Nagsangsangit ak manong nemi nga si papakumbaba na di mawat ti pamakawan kada gini duwa ka absat ko. Kada di pa nang laksid ko kadakwada. Kada di pa nang gurgurak kadakwada. Iti pa nang sayang dati adong sakripisyo. Kada ti saan nga pa nakatuloy tarapaap na. Di mawatak ti pamakawan kada gini duwa ka absat ko. Awan ti basol mo manang. Da kami ti nagbasol kang ka. Iso akong pulos iti naoray mo nga tangsit mo no. Nasakit nga sa umikang ka. Tamumi nga dakel, tinagbasulan mi kang ka. Kat pakawan na kami mitmanang. Kino na, dagiti kakabsat ko manong na. Kat syempre, nagiin narakop kami, kat linipat mi no anyaman, iti sakit tinakam titong galmaysa. Inekat ko nga namin pinsan manong. Tanya mga hindi nga sakit ariknak kanakwada. Nakalaglag-anin tiriknak. Manong nemi. Tanakapagkakapya kami nga kakapsat. Amok nga babae, di pa nagkakapya mi manong. Sinaragsak. Nga makaamo ang mga buy-buyam at kada kami. Dagiti nangandak kada kami. Ngada iti nagkaysa nga piyan.
Iti agdama manong nemi agtawan ako niti 74. Naragsaka na kitan. Naragsaka kitan. Tanasi aten, tilangin-langin mi, kadagiti duwa nga kapsat ko. Ket may sa kadagiti inaudi nga kapsat, uno anak kunak kuma. May sa kadagiti inaudi nga anak ni Raquel, titinulungak nga nagbasa, nga itarget baysan nga registered nurse, manong nemi. Ket no talyawag tilikudak. No talyawag manong nemi ti nalikudak. Adayon manong nemi. Adayon dinadalyasat ko no ararigan. Dandani kun maturpus ti danatibihag nga inaktal talay tayo. Malagip ko lata dagiti naganak kada kami manong. Kat no makarignak lata ti iliw ko kadakwada kadyak to magawidan dagiti agarubos nga luluak. Ing baglaki din inawat ko ni Apo Jesus dito puso nga nangisalakan ken manubot ko manunin. Katragsak ko ti agbasbasa kadagiti sasao ken karkarina. Ijay Revelations 21 verse 4 kunara. And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no sorrow, nor crying. There shall be no more pain. Dito ay akong nagtukeng manong nemi kadagya manaklaunay-unay ti anos mo nga nangibasa ket sapil ako ma ti nakaibadak met iti pagulidanan liwliwa ken ragsak kadagiti ado kadagiti amin nga do nagbuya ken nagdengeg ito nga nalatak ka pinanta nga napilasunay nga programa. To God be all the glory and honor and praise manong nemi. God bless us all. Tu'y nagsurat nga pagaya mo Darlina, iti Ilocos Norte. Yan, nato yung tipagayam yun naman yung Nemi Ruiz. Ayan, babay na po. Salamat po. Mabuhay tayong lahat.